Oke, assalamualaikum. Sekarang kita akan unboxing lagi HP Samsung Keystone 3. Ini pilih yang warna putih ya. Iya. Ya, ini dia HP-nya. Kita lihat aja langsung apa aja isi dalamnya. Ada HP-nya. Kemudian stiker IMEI. Dapat headset. Casan. Baterai 800 mAh dan manual petunjuk serta kartu garansi. Nah, ini dia. Kita langsung hidupin aja HP-nya ya. Kita buka dulu. Ini cuma satu SIM ya, nggak double SIM. Fiturnya cuma ada FM radio aja, nggak ada MP3, nggak ada slot memory card. Kemudian kita lihat di peratasnya ada center dengan jack audio. Di kirinya nggak cuma ada ini mic mungkin. Kalau nggak gantungan ini micro USB casannya. Di bawahnya ada mic doang. Ya ini dia. Ya kalau menunya sama kayak Samsung biasa ya. Ini pakai untuk harian. Ya makasih udah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.